Օրհնէ, Տէր, հայ ազգը, որ առաջինը եղաւ քեզի հետեւելու մինչեւ այսօր։ Տուաւ մեծ հայրապետներ, ճգնասուն վանականներ, բիւրաւոր նահատակներ, սուրբ զօրավարներ, որ քեզի համար ապրեցան եւ սրբութեամբ նահատակուեցան։ Օրհնէ մեր հայրենիքը, որ նիւթական եւ հոգեւոր ասպարէզներու մէջ զարգանայ, ունենայ իմաստուն եւ նուիրեալ առաջնորդներ, առաջնորդուի աւետարանական լոյսով եւ ոչ սադրանքներով, խորհի միայն ժողովուրդի բարօրութիւնը եւ արդարութեամբ կառավարէ մեր հայրենիքը։ Օրհնէ, Տէր, ցիրուցան մեր հայրենակիցները, որ ըլլան իրենց պապերու հաւատքով, անարատ պահելով մեր ոսկեղենիկ լեզուն եւ առաքինութիւնները։ Օրհնէ մեր կայտառ երիտասարդներն ու կոյսերը, որ ապրին մաքուր բարքերով։ Օրհնէ, Տէր, մեր եկեղեցականները, որ մնան հաւատարիմ իրենց կոչումին եւ հովուեն հայ ազգը սրբութեամբ եւ օրինակով։ Տուր, Տէր, որ տիրանանք մեր յափշտակուած հայրենիքին եւ արդար իրաւունքներուն, միաբան, համերաշխ սրտով։ Այս ամէնը կը խնդրենք քեզմէ, ով Տէր, յանուն 1.5 միլիոն նահատակներուն, որոնք շուտով մեր սուրբ խորաններուն վրայ պիտի բարձրանան։ Ամէն։ Լսեցի՞ք։ Հայր մեր ըսենք միասին եւ փակենք։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղեցի անուն քո, եկեցի արքայութիւն քո, եղեցի կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհացդ մեր ամենօրեայ տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ պարտիցներ, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն, զի քոնէ արքայութիւնն եւ զօրութիւնն եւ փառքն յաւիտեանս։ Օրհնեալ տեղերու վիշտարացոյց հոգւոյն, երթայք խաղաղութեամբ եւ Տէր եղիցի ընդ ձեզ ընդ ամենեցեանդ։ Ամէն։ Վստահ եղէք, որ այսօր վաղը պիտի սրբացնէ վեհափառը, երկու վեհափառները միասին, մեր նահատակները, եւ անոնք մեզ պիտի պաշտպանեն այլեւս բոլոր չարիքները, պիտի գտնենք խաղաղութիւն աշխարհիս վրայ եւ առատութիւն այս երկրիս վրայ եւ արքայութեան մէջ ալ աղուոր տաքուկ տեղ մը։